Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Pada hari ini kita akan mencoba membaca teks naskah berbahasa Arab, dan kalian harus bisa mengi'rab karena salah satu di antara fungsi analisis kalimat di dalam bahasa Arab maka harus bisa diperankan melalui i'rab. Mana yang termasuk mubtada, mana yang khabar, mana yang fi'il, mana yang fa'il, mana maf'ul, dan seterusnya, sehingga nanti kalian bisa memahami sebuah teks bahasa Arab, baik Al-Quran, baik itu hadis Rasul, dengan pemahaman yang benar. Para santri sekalian, di antara kunci mempelajari Islam adalah memahami bahasa Arab. Tanpa bahasa Arab memang masih bisa memahami Islam, tetapi seorang alim yang nanti akan menjadi ulama, maka dia harus bisa menguasai Islam dari sumber aslinya. Sumber aslinya ditulis bukan dalam bentuk bahasa Inggris, bukan bahasa Jerman, bahasa Indonesia, apalagi bahasa Jawa, tapi dalam bentuk bahasa Arab. Karena itu kita belajar di sini di pesantren Muhammadiyah, sekali lagi untuk menjadi seorang yang alim dalam hal ulumul Quran, tahfidz, salah satunya adalah dalam hal analisis bahasa Arab. Ya, semoga Allah merahmati kita sekalian. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Hari ini silakan kalian membaca kitab dan jelaskan kedudukan i'rabnya sesuai dengan yang sudah kalian fahami. Jadi membaca teks dan menjelaskan i'rab dari masing-masing kata dalam kalimat itu. Dipersilakan santri Luna baca teks pertama. Bismillahirrahmanirrahim. Yaqumu Muhammadun minan naumi sabahan mubakkiran thumma yatawadda'u liyusalli as-subha fil masjidi ma'al jama'ati. Ya, cukup, silakan di'irabi. Yaqumu fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yatasil fi akhirih syai'un. Muhammadun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Minan naumi min harfu jarin, an-naumi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Sabahan halun mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Mubakkiran na'tun min sabahan mansubun wa alamatun nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Thumma yatawadda'u, thumma harfu atfin, yatawadda'u atfun wa huwa fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil fi akhirih syai'un. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Liyusalliya li lamu ta'lil yusalliya fi'lul mudhari' mansubun bi an muqaddarah wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. As-subha maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Fil masjidi fi harfu jarin al masjidi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Ma'al jama'ati ma'a harfu jarin al jama'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Tayyib, asanti. Ya. Ya, lanjutnya silakan sampingnya. Santri Wati Soanet. Silakan dibaca teks berikutnya. Bismillahirrahmanirrahim. Dakhala Muhammadun al-maktabata thumma jalasa 'ala al-kursiyyi liyaqra'a kitab al-lughatil arabiyyati. Dakhala fi'lul madhi mabniun 'ala fathati adh-dhahirati fi akhirih
Muhammadun fa'ilun marfu'un wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Al-maktabata maf'ulun bihi mansubun wa alamatun nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Thumma jalasa, thumma harful atfin, jalasa atfun wa huwa fi'lul madhi mabniun ala fathati adh-dhahirati fi akhirih. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun ya takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Ala al-kursiyyi ala harful jarrin al-kursiyyi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhairatun fi akhirih. Li yaqra'a li lam ta'lil yaqra'a fi'l mudhari' mansubun bi an muqaddarati wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Kitaba maf'ulun bihi mansubun wa alamatun nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf. Al-lughati mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Arabiyyati na'tun min lughatil majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Iya, ya. Kalau nanti menyebut fa'il marfu, tanda rafa'nya dengan dhammah li'annahu ismul mufrad. Jadi kenapa alasan dia dibaca dengan dhammah? Karena isim mufrad. Ya. Baik, silakan lanjutannya. Santri Resti. Bismillahirrahmanirrahim. Tadhhabu as-sayyidatu Aminatu kulla yaumin ilal jami'ati fis sa'ati sadisati wan nisfi lita'allumil lughatil arabiyyati. Ya, silakan di'rabi. Tadhhabu fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih syai'un. As-sayyidatu fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Aminatu badalun minas sayyidatu marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Kulla yaumin kulla maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf. Yaumin mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ism mufrad. Ilal jami'ati ila harfu jarrin al jami'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ism mufrad. Fi sa'ati sadisati fi harfu jarrin as-sa'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. As-sadisati na'tun minas sa'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Wan nisfi wa harfu atfin an-nisfi atfun majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Li ta'allumi li harfu jarrin ta'allumi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf. Al-lughati mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ism mufrad. Al-arabiyyati na'tun minal lughati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Ya, thayyib, ahsanti ya. Selanjutnya silakan santriwati Septi. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Tanawala Muhammadun al-ghada'a ma'a ailatihi fi sa'ati al-wahidati thumma istaraha ila al-asri. Tanawala fi'il madi mabniun ala fathati adh-dhahirati fi akhirih. Muhammadun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismu mufrad. Al-ghada'a maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Ma'a ailatihi ma'a harfu jarin ailati majrurun wa alamatu jarihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf. Hi dhamirun muttasilun mabniun ala kasrati wa huwa mudhafun ilaihi. Fi sa'ati fi harfu jarin as-sa'ati majrurun wa alamatu jarihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ism mufrad. Al-wahidati na'tun majrurun wa alamatu jarihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ism mufrad.
Summa harfu atfin istaroha fi'il madi mabniun ala fathati wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiru huwa ya'idu ila Muhammad ila al-asri ila harfu jarin ala asri majrurun wa alamatu jarihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ism mufrad. Taib, ahsantum. Ada yang kurang ya. Istaroha fi'il madhi mabniun ala al-fathati al-zahirati, karena fathah ada yang fathah zahirah, ada yang fathah muqaddarah. Itu termasuk fathahnya zahirah ya. Misalnya injala itu mabniun alal fathati al-muqaddarati. Tapi kalau istaraha, istaf'ala, istaqra'a itu mabniun alal fathati al-zahirati. Begitu ya, santai sabti. Baik. Ahsanti. Selanjutnya santri Ningrum. Bismillahirrahmanirrahim. Thumma yarji'u ilal baiti liyaghtasila wa yu'iddu al-adawati ad-dirasiyata thumma yasta'idu lil dhahabi ilal jami'ati. Thumma harfu atfin yarji'u atfun wa huwa fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil fi akhirih syai'un wa huwa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad ilal baiti ila harfu jarin al baiti majrurun wa alamatu jarihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Liyaghtasila li lam ta'lil yaghtasila fi'lul mudhari' mansubun bi an muqaddarati wa fa'iluhu dhamir mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad wa yu'iddu wa harfu atfin yu'iddu fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil fi akhirih syai'un wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Al-adawati maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu jam'ul muannatsis salimi. Ad-dirasiyata na'tun min al-adawati mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismun mufrad. Thumma harfu atfin yasta'idu atfun wa huwa fi'lun mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil fi akhirih syai'un wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Lil dhahabi li harfu jarin adz-dhahabi majrurun wa alamatu jarihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu jam'ut taksiri. Ilal jami'ati ila harfu jarin al jami'ati majrurun wa alamatu jarihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismu mufrad. Baik, ahsanti. Ya, lanjutnya silakan. Halaman berapa? Halaman 81. Halaman 81. Paling bawah. Ya, silakan. Silakan dibaca alinea ke-3. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Yarji'u Muhammadun ilal baiti fis sa'ati tsaniyati asyrata wa yusalli adz-zuhra ma'al jama'ati fil masjidil qaribi min baitihi. Yarji'u fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasilu fi akhirih syai'un. Muhammadun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Ilal baiti ila harfu jarrin al baiti majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. في الساعة الثانية عشرة في حرف جر الساعة مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. الثانية نعت من الساعة مجرور وعلامة جره كسرة ظاهرة في آخره. عشرة نعت من الثانية مجرور وعلامة جره فتحة ظاهرة في آخره لأنه اسم غير منصرف.
wa yusalli wa harfu atfin yusalli atfun wa huwa fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatu rafihi dhammatun muqaddaratun li'annahu mu'talul akhir. adz-dzuhra maf'ulun bih mansubun wa alamatun nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad ma'al jama'ati ma harfu jarrin al jama'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih fil masjidil qaribi fi harfu jarrin al masjidi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad al qaribi na'tun min al masjidi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih li'annahu ismu mufrad min baitihi min harfu jarrin baiti majrurun wa alamatu jarrihi kasratun zahiratun fi akhirih li'annahu ismu mufrad wa huwa mudhaf hi dhamirun muttasilun mabniun ala kasrati wa huwa mudhafun ilaih. Baik, ahsanti. Hanya kalau membaca harful jarri, ya, harful jarri atau harfu jarrin, ya, jangan harful jarrin, jangan juga harfun jarrin, tapi harful jarri atau harfu jarrin, gitu ya, karena kata harful jarri itu susunannya idhofah, mudhof dan mudhof ilaih. Mudhof tidak boleh ada al, mudhof ilaih boleh beral, boleh juga bertanwin. Kalau sudah beral tidak dibaca tanwin, kalau tidak beral maka dia dibaca tanwin, gitu ya. Taib ahsanti. Ya, santri Reva, silakan dibaca halaman 82. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'da darsi tadhhabu ila maktabiha litastariha qalilan qabla an tadkhula ila al-fasl al-akhari. Wa harfu istinafiyah ba'da darfu zaman mabniun ala fathati adz-dhahirati fi akhirih wa huwa mudhaf. Ad-darsi mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Tadhhabu fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih syai'un wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila asyatu aminatu ila maktabiha illa harfu jarrin maktabi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf. Ha dhamirun muttasilun mabniun ala sukuni wa huwa mudhafun ilahi litastariha li lam ta'lil tastariha fi'lul mudhari' mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih syai'un wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu hiya ya'udu ila as-sayyidatu aminatu qalilan halun mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Qabla darfu zaman mabniun ala fathati adz-dhahrati fi akhirih wa huwa mudhaf. An tadkhula an masdariyah tadkhula fi'l mudhari' mansubun bi an masdariyati li'annahu sahihul akhir wa jumlatu an tadkhula fil mahalli jarrin mudhafun ilaihi ila al-fasl al-akhari illa harfu jarrin fasli majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismu mufrad akhari na'tun min fasli majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismu mufrad. Baik, ahsanti. Ya, besok lagi kalau membaca ila jangan illa tapi ila. Satu lagi litastariha, litastariha li lam ta'lil tastariha fi'lul mudhari' mansubun bi an muqaddarah, mansubun bi an muqaddarah, baru wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih syai'un. Ya, gitu ya santriwati Reva. Ahsanti. Baik, kita lanjutkan berikutnya santri Insan. Silakan dibaca halaman 81. Ya, silakan. Bismillahirrahmanirrahim.
wa fis sa'ati sadisati yatanawalul futura summa yadhhabu ilal jami'ati ma'a ashabihi. Wa harfu istinafiyah fis sa'ati sadisati fi harful jar as-sa'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. As-sadisati na'tun min as-sa'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Yatanawalu fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatur raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil fi akhirih syai'un wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Al-futura maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Summa yadhhabu summa harfu atfin yadhhabu atfun wa huwa fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil fi akhirih syai'un takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Ilal jami'ati. Apa yang takdiruhu huwa? Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Ulangi lagi ya. Summa yadhhabu. Summa yadhhabu. Summa harfu atfin yadhhabu atfun wa huwa fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatur raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil fi akhirih syai'un wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Ilal jami'ati ila harful jar al jami'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Ma'a ashabihi ma'a harful jar ashabi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf. Hi dhamirun muttasilun mabniun ala kasrati wa huwa mudhafun ilaihi. Ya, sebelumnya ya ma ashabihi. Ashabihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu jam'u taksir. Tayyib, ahsanta. Jam'u taksir wa huwa mudhaf, gitu ya. Oke, baik. Baik, ahsantum. Kita lanjutkan. Santri berikutnya. Baik. Selanjutnya santri Muhammad Fadil. Ya, silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa fis sa'ati tsaniyati naharan tarji'u ilal baiti ba'da an tusalli adh-dhuhra ma'al jama'ati fi masjidil jami'ati. Wa harful istinafiyah fi sa'ati fi harful jarri as-sa'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. As-saniyati na'tun min as-sa'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Naharan halun mansubun wa alamatun nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Tarji'u fi'lul mudhari' marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih syai'un wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu hiya ya'udu ila as-sayyidatu Aminatu. Ilal baiti ila harful jarri al baiti majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Ba'da an tusalli adh-dhuhra ba'da dzarfuz zaman mabniun 'alal fathati wa huwa mudhaf. An tusalliya an masdariyah tusalliya fi'lul mudhari' mansubun bi an masdariyah wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu hiya ya'udu ila as-sayyidatu Aminatu. Wa jumlatu an tusalliya fi mahali raf'in mudhafun wa jumlatu an tusalliya fi mahali jarrin mudhafun ilaihi. Baik. Bentar, ulangi lagi. Ba'da an tusalliya dhuhra. Silakan, ulangi lagi. Ba'da an tusalliya dhuhra ba'da dzarfuz zaman mabniun 'alal fathati wa huwa mudhaf. An tusalliya an masdariyah tusalliya fi'lul mudhari' mansubun bi an masdariyah wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu hiya ya'udu ila as-sayyidatu Aminatu. Wa jumlatu an tusalliya fi mahali jarrin mudhafun ilaihi. Adh-dhuhra maf'ulun bihi mansubun wa alamatun nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih ma'al jama'ati ma'a harful jarri al jama'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad.
fi masjidil jami'ati fi harful jarri masjidi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad wa huwa mudhaf. Al jami'ati mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Tayyib, ahsanta. Baik, silakan dilanjutkan santri berikutnya. Halaman berapa? 82. 82. Yang mana? Nas 3. Tayyib, silakan santri Afandi. Bismillahirrahmanirrahim. Wa indama wasala ilal baiti wa doa hakibatahu thumma akhadal wudu'a wa salat dhuhra fil masjidi ma'al jama'ati. Wa harful istinafiyah ingda darfuz zaman mabniun alal fathati adz-dhahirati fi akhirih wa huwa mudhaf. Ma ismul mausul mabniun ala sukuni wa huwa mudhafun ilaihi. Wa sala fi'lul madi mabniun alal fathati adz-dhahirati fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Ilal baiti ila harfu jarin al baiti majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Wa doa hakibatuhu wa doa fi'lul madi mabniun alal fathati adz-dhahirati fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Hakibatahu hakibata maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad wa huwa mudhaf. Hu dhamirun muttasilun mabniun ala dhammati wa huwa mudhafun ilaihi. Thumma akhoda thumma harfu atfin akhoda atfun wa huwa fi'lul madi mabniun ala al-fathati adz-dhahiratu fi akhirih li'anna wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Al-wudu'a maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih. Wa salat dhuhra wa harfu atfin shalla atfun wa huwa fi'lul madi mabniun 'alal fathati fathatun muqaddarah wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Az-zuhra maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Fil masjidi fi harfu jarin al masjidi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Ma'al jama'ati ma'a harfu jarin al jama'ati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Tayyib, ahsanta. Tayyib, kalau membaca wasala bedakan dengan wasalla. Wasala fi'il madhi ya, tapi kalau wasalla wa harfu atfin shalla fi'il madhi mabniun 'alal fathati al muqaddarati ya, wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad, dan seterusnya ya. Jadi kalau wasalla itu dan salat, wasala sampai. Tayyib, ahsantum. Selanjutnya silakan santri Musa. Selanjutnya halaman berapa? 82. 82 baris ke? Nas 3. Baris pertama. Nas 3. Silakan santri Musyafa Syamsidar. Bismillahirrahmanirrahim. Dakhala Muhammadun al-maktabata thumma jalasa 'alal kursiyyi liyaqra'a kitabal lughatil arabiyyati. Dakhala fi'lul madhi mabniun 'alal fathati adz-dhahirati fi akhirih. Muhammadun fa'ilun marfu'un wa alamatu raf'ihi dhammatun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Al-maktabata maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad. Thumma jalasa thumma harful atfi jalasa atfun wa huwa fi'lul madhi mabniun 'alal fathati wa fa'iluhu adz-dhahirati fi akhirih wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Alal kursi ala harful jarri al kursi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Liyaqra'a li lam ta'lil yaqra'a mansubun bi an muqaddarah wa fa'iluhu dhamirun mustatirun taqdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Kitaba maf'ulun bihi mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf.
al-lughati mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Al-arabiyyati al-natun min al-lughati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Taib, ahsanta. Ya. Baik. Kita lanjutkan. Taib, santri Muhammad Fakhri. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ba'da dzalika tawaddu'a fil hamami wa nadafa asnanahu summa dhahaba ila ghurfati an-naumi liyanama. Wa harful istinafiyah ba'da dzarfus zaman mabniun al fathati wa huwa mudhaf. Dzalika ismul isyarah mabniun al fathati wa huwa mudhafun ilaihi. Tawaddu'a fi'lul madi mabniun al fathati ad-dhahiratu fi akhirih. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Fil hamami fi harful jarri al-hamami majrurun wa alamat jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Wa nadafa wa harful atfin nadafa atfun wa huwa fi'lul madi mabniun alal fathati ad-dhahiratu fi akhirih. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Asnanahu asnana maf'ulun bih mansubun wa alamatu nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirih wa huwa mudhaf. Hu dhamirun muttasilun mabniun ala dhammati wa huwa mudhafun ilaihi. Summa dhahaba summa harful atfin dhahaba atfun wa huwa fi'lul madi mabniun ala fathati ad-dhahiratu fi akhirih. Wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Ila ghurfati ila harful ila ghurfati ila harful jarri ghurfati majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih li'annahu ismul mufrad wa huwa mudhaf. An-naumi mudhafun ilaihi majrurun wa alamatu jarrihi kasratun dhahiratun fi akhirih. Liyanama li lamu ta'lil yanama fi'lul mudhari' mansubun bi an muqaddarah wa fa'iluhu dhamirun mustatirun takdiruhu huwa ya'udu ila Muhammad. Tayyib, ahsanta. Ya, sekali lagi kalau fi'il mudhari' mansubun wa alamatu nasbihi fathatun zahiratun fi akhirih li'annahu sahihul akhir wa lam yattasil bi akhirih syai'un. Satu lagi, kalau membaca fi'il madhi mabniun 'alal fathati adz-dzahirati. Ya, bukan mabniun 'alal fathati adz-dzahiratu. Gitu ya. Tayyib, ala kulli hal ahsantum jami'an. Ya. Baik, kita anggap sudah selesai. Semoga ilmu kalian bermanfaat. Mari kita akhiri kajian kita dengan hamdalah dan doa kafaratul majelis. Alhamdulillahirabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.